ndi program yathu ya ULALO the bridge pano pakanema wa MIBAWA timafotokoza mobwereza kuti ife ndithu sitimatopa ntchito yathu ndithu ndikuonetsa kuti ayi moyo wa Malawi ena ake pena pake utasintha pamene tikhale tikubwera pamodzi takhalubwa pamodzi ndipo tipitabe kubwera pamodzi nkhani yake kuthandiza amalawi osiyanasiyana maliranso osiyanasiyana ndeyayi apatayendanso tili kuno ku Chilomoni kumenenso tabwerera nkhani ya mnyamata wina dzina lake Wisdom amene ndithu nkhani yonse akhale akufotokoza mayake posachedwa apa ine musachoke mukhale pomwepo. Bwanji mama Tibino gai. Tili bwino tingodziwa dzina lanu kuti ndani. Ine ndi Mayi Chilwa. Makhala kuno Chilomoni kwa Mikundu. Mikondo. Ati khuzongoti kuseri kwa beehive sinanga malo tchuka ndi amenewo. Ndito dabwera kuno chifukwa cha nkhani yanu. Mwina mwachidule nkhani yanu makaso ya mwana wanu mungayifotokoze bwanji. Ine ntofotokoza kuti mwanayo anabadwa osalira po badwa. Koma atabadwa osalira nakhala nthawi yayitali ali mchipatala koma sinthu sizimasintha mpaka titatulukabe panalibe chilichonse chisonyezo choti bwana akusintha zochitika za mwana amene amalirira mwana nalibe timangofinyira mkakankapo kumamwesa titaona kuti zinthu zikupitirirabe tinapita kuchipatala kuti mwanayo zina mmene amakhalira mwana sizikusinthayi ndachipatala tamuona kuti anabadwa mwina ni mafupa osatani osalimba osakhwima tsemba ndeti nambopita naye kufizo kukwinzi mmene kuja namba iyi kumamutirita bwinobwino timapita pamwezi paja kawiri tikapita meneko iye anampasa chokhalira anambophunzira okhala ali ndi 2 years. After 2 years atamuona kuti akukhala anazampasaso choyendera choyimira china chake chistandi atampasa noyi tinaona beizi kusintha after muna 4 years ibe tsiku linano tinangomona iyayi timiyendo tamayenda komabe mopinchama tinangona chisomo chifukwa amene analili sitingayembekezera kuti angayendei timangotembenuza poyamba kutani koma chipatala ndi chipatala sitimana amayi tikanatithandiza mpaka kufikira pamene mumuona ngakhale kuti chinthu chilichonse satani sagwira sadya yekha toilet timachita kumpitisa kusamba ndi masambitsa ndekha chilichonse ndiyofunika ku sukuluko amapita koma chifukwa chokuti pasinkhu mene analiwo sukulu imene amapita aziphunzitsa ana akazi analephera kuti ampitirize malinga ndi size imene ali anatiuza kuti mwanayu padakhala kuti pali mphunzitsi wamuna anakamatha kumamuthirita koma ifeso sukulu yathu ino ndiyochepekedwa apapa mwina akapumekaye ndidavomereza malingana ndi sukulu yomene idalili tidabwera naye kumankhazika komabe pakwathu pano ndi mmene palili kumaphika mwana jaso kunkhazika mwana ndazingokhala malunga yanu anthu amowa amatha kutukwana kuti mwana amatha kuphunzira chikhalidwe china chake chosakhala mkati mwa moyo nimamvokete chifukwa chokuti amangokhala ndikuti bama wonse anthu amowa amatha kuledzera mwina mayankhula zosakhala bwino iye zimene zija zimalowa cha mutu koma zilingalira ajawanati chakuti yeso tsiku lino zampeza kuti akutani akuyankhula chinthu ngati chija sakudziwa kuti ndikutani ndikutukwana mwina ndi chimenecho chimandikhudzabe ngakhale mayendayenda azongenake amabwerawo samandithandiza ndimapempha kuti njinga kapena mwina mungondipatsa njinga mwina azitha amayendedwe azitha kuti mwina mwake famavuta ali ndazinzake pachipatalapo kufizo ndimavutika mwina kungokhala asonani kuti nanga ndipeze chakudya kuti adye iyeyo malinga naso kuti ananga tawo amasankha pena chani zakudya ndiye ndikatero mwina so kumukaniza amakwiya kunyanyala ndikuti ndimpeza kuti pena wayenda opita kuti unsika anthu angwire kuti amamudziwa akatero abwera naye iye amavuta ndiye kuti amangobwera atasukuka malinga naye ndikuyenda kuvutikira ebe iyi nimanyamula anthu amamudziwa ambiri ndi amamutha kumuthandiza bwinobwino zasiya koma nkhani yayikulu ndiyoti pakhomo panopa sanane nkhani yayikulu ndiyoti iyeyi
sakwenera kukhala pakhomo pano anakakhala kuti ali ku skulu bweza kuphunzira mwina moyo wina wake china chake so pa iye chitatani chitasintha ku skulu koma amene amphitsa pachiyambipo zimayenda ndipo amakhala anali ne mphunzitsi wake amene amagwirizana naye kwambiri amamusamalira kwambiri ngatiso mmene ndingamusamalireni chifukwa chite sakavuta amatchula kuti bata ndalama phunzitsi amenewo amamusamala ineso mtima wangu matani umakhutitsidwa aphunzitsi wonse atangosiya zinthu zina atani zinasintha anasiya pa skulu pamenepo zinthuzo zinasintha kuti mwana ayi chisamaliwebe chikutani fo iwonso ananachikonda phunzitsi amenewo mpaka pano pasuni mayi wala kakubhibha ndikuti amangwira kudya amamudyetsa koma phunzitsi atasiya ananditsandiuza sakani skulu ija ndikuitani ntchito ija ndikuisiya malingananso mwina ni mavuto amene amapeza pati ndekuti pambali ya wisdom ngani nayo chipatala mathana nayo soti mapita so kuchipatala chani mankhwala chani matablet ayi matablet amene amamwayenda kugwa kwakeko akhunyo amene ni mapita kuchipatala ukanditengera ndekuti basi nkhani ya kuchipatala amene ni matani mafua amati akamayenda mayenda ngati mune chinthu umachita kumvera chinkokomo ngati kuseriko akamabula ngati zinthu zina zake zantani zanchinga pakhosipa then napita kukwinzi mwezi wathawu ndikuwafotokozera noti anandisintha mankhwala ena kuti mumuoneka ye mwanayo kuti mwina asintha fua magwa pafupi ndi apapa ndaona besa anandipatsa bola ano apapa kudekha koso bola ndinaona kuti azikusintha komano ayi ali ndi zaka zingati 15 years koma palibe china chilichonse chimene amatani amapanga ayi chilichonse amafuna kuchitiridwa ndoti pa iye amadera ino basi kupanda ineyo kuchokaso ndekhaso imasowa mtendere komwe ndingapiteko indazibayanga mathandiza komabe ineyo pa umunthu wa ineni maona kuti ndikachoka ndibwere mu nthawi yabwino kuti ndizamusamale ngati pali zina maka kunkhani yosamba nkhani ya toilet kuti imeneyo imandifuletsa mtendere fam toilet ndekuti nimachita omuyimitsira chinthu ayime ndekuti apipe kusamba ndemene wasifikira apapa ndi size 15 years ndi zaka zambiri zoti iye wakula ineni munthu amayi imayenera kuti munthu wabambo antani azinsambitsa kapena nyamata anzake antani ansambitse komabe nimachivomereza kuti ine ndikholo lake nimangwira kuntani kunsambitsa ndikufotokoza kwanu thandizo lalikulu limene mwachula ndi nkhani ya wheelchair komanso ku skulu moti inu munotsimiza kuti adapita pena pake pa skulu kuti mwina masamalirana ngati amenewa zikayenda kwambiri ndipo mafotokoza kuti samayiwala pafupipafupi ayi ndipo ndiwanzeru kumuza chinthu lero sikuti mawa sadza kukumbutsani kuti mnandiuza chakuti ndi njingayi yoti akhoza makhalasa bwinobwino umayenda naye mitundu yatalitali tathokoza kwambiri mna mawotseza nkuyeza kwathu mwina mukhoza kukhala china chakukhosi chomwe mungafune kuyankhula ku mtundu wa Malawi mpulogalamu imeneyi ine ndikuthokoza kwambiri kwa amene mwina anakudziwitsani za wisdom chifukwa ineni masuwa mpana ngati umenewo apa mandachitenga chinthu cha mtengo wapatali chaka chino cha 2020 zimene mwachitira inezi mukachitirenso ena chifukwa si wisdom ekhayi alipo ana ambiri olumala mwina sokosa koma apapa chimene mwandionetsera ine mwachita chinthu chopambana pa moyo wanga ine ningothokoza MIBAWA television kuti mwatiyendera zikoma kwambiri ndathokoza kwambiri pake dzina yenda ine ndi Mayi Chilomoni tathokoza ife chotilola kuti tibwere pa khomo pano tikupita Malawi ufuna kwabwino akaona programu iyi achitapo kenakache tathokoza kuyankhula ndi Mayi Chilomoni makapa nkhani ya mwana wawo wisdom ameta kwauza muyendera pano pakukula fotokoza kuti ayi nawo samakita kuti wewe ndingapo nthandiza mwanayi koma khumbo lawo lalikulu ndikuti ngakhale mwana amene ali mavuto osiyanasiyana pa thupi lake wa moyo wake koma khumbo lawo ndikuti mwana amene adapita ku skulu mwina ngati kuyi ma skulu na amene ntamasamalira mapata adera anyengo ngati yakeyi komanso mwina kucha imene kuti azitha kuyenda mitunda itali zimene zachita ubwino kuti ayi moyo wa wisdom ukhale ndithu wabwino umene mayi ake angakonde komanso angakhumbe timakufotokoza mbwereza kuti ayi inu mukafuna kuchitapo kanthu pa ma episode osiyanasiyana pa nkhani za anthu osiyanasiyana zona obwetsani program imeneyi namba yake musamachite jenga yayi namba yake ndimene ili pansi pakanemapo osaflasha
tiyimbireni kapena kulemba SMS muna muli monsemo ife titsakhala omasuka kuti yayi tiyankhulane nanu ngati muli nkuthekera wirapo kanthu pa nyengo ya wisdom wheelchair nkhani ya skulu ndithu chitani motiremo musachite jenga. Ine dzina langa ndi Abena Chedzanja Bekete. Ndikulandireni programu ya ULALO the bridge pano pakanema wa MIBAWA. Timanena mobwereza kuti yayi ife timayenda ndithu madera osiyana maka ozungulira uno ku Blantyre kuona nyengo za anthu osiyana zimene tikhupa kuti amalawi ena akhoza kanguthekera kuti awathandize pa nyengo imene yoyo. Monga nafotokozeka kuti ife sitimatopa ndikhupa kuti nanunso simuchitopera kuthandiza anthu osiyana amene timabweretsa mu programu imene ya ULALO. Tiyamikire koponsa amene mumachitapo kale ndipo munachitapo kale ndipo mupitiriza kumachita kuthandiza anthu osiyana tikabweretsa program imeneyi ife timakhala osangalala komanso okondwa kwambiri kuti yayi tikugwirana ntchito limodzi kuthandiza miyoyo yochuluka muno m'Malawi komanso takhala tikulandira mafoni osiyana kuchokera madera osiyana kuti yayi kuno bwanji maboma atali timanena mubwereza kuti yayi ife khumbo lathu limakhala lofuna kuti tikafike madera atali ngati amenewo koma kuthekera zachuma ndi zina zoterezo sizimatilola kuti tikafike madera atali fake timamemeza anthu pano kuti ngati muli nkuthekera kothandiza program imene kuti zifika madera atali khomo lathu ndilotsegula namba yake ndi imene ili pansi pakanema yanuyo. Ine dzina langa ndi Abena Chedzanja Bekete. Mukhale pomwepo pamene leronso tili mu dera lina. Monga nafotokoza kuti leronso ndithu tili mu dera lina kuno ndithu kwa Mang'ombe afotokoze bwinobwino kuti kunoko kuti anthu mwina patsogolo pano mukafuna kudzathandiza kudzayendera muzakhala mukufika mosavutikira. Tabwerera nkhani ndithu ya mwana wawo ndaona tikha tikumva zambiri choka kwa mayi anga apa kuti kodi nkhani yawo ndiyotani kwa mwana ameneyi ndi wolumala komanso khanga ndithu ubongo wake sugwira bwino ntchito. Mayi wanga ndikulandireni. Zomwe kwambiri. Ndikudziweni dzina. Oliver Michael. Mudzuno mmati wandani ndi wandani wati yandani kumachoka kuti tiye kapeni boma Blantyre. Muzuno ndi wa Mang'ombe nyakwa yathu ndi Amosi. Yetu tabwera nkhani ya mwana wanu mwina mutifotokozere pang'ono zinakhala bwanji kuti zifike pamenepa. Atangobadwa mwanayi anapezeka ndi vuto la atakutha wiki imodzi anayamba matenda ngati kuti athupi kenako anapeza kuti anakomoka. Atakomoka nawo maziwalo tenda oyamba anakachira kutcholo tabwa kutcholo atangotha miyezi 6 anayamba kutupa mutu anakampanga operation ku Queens 2008 anamika chipaipi chowesa pamutu mpaka kufika pa mimba. Ali zaka zakati mwe ali ndi miyezi 8 inamakampanga operation imeneyo choka panepopo kufikirana ali zaka zitatu sima zomwe mayendo olumala komano mayendedwe anamuvuta mwina mango da matenda aja kapena operation aja ndana zazoti mpite ku makoka ku machinjiri amene ananga adokotala akulu akaunda akumitu tikalenge mipando ndina kuti amene ali mwanayi ndimudikireke mtani kaye ndimuone kaye kena tata zaka zitatu ndizo tinapene ku mafizo amene mukuti asanayendebe kena vya kusoka kwa transport ndinakhala pasi ndeni mapanga ndika mafizo kumaenda naye musomu wobwera naye ali zaka zitatu ndi miyezi 5 ndio pamene iye anaenda sopano makwenda kwake kuvutikira komwe kuja kumayenda kumagwa apana zoti mwana isopano ndotani ndoluma pepo ndoti kumva palibe kuyankhula palibe basi no mene amakhala ngati munthu maso ngati nema yake andiziwe sama ndiziwa mpaka lero amango ndiona ndithudi mori samazindikira uri mwina awo ndakhalitsa nawo na mayi anga ngakhaisa amayankhula wabaike samaziwa kuti uyu ndi mbale wanga moti pena afuna akafuna kusewera amakasewera kwaika iyetu pano ali ndi zaka zingati ali zaka 13 anabadwa 2007 kuchoka pa 3.5 years zofika pano ndoti nyengo yakhala chimozimozi mumufotokoza muti sayenda sayankhula samva kusewera yekha toka temene fika dedi yayi lolo ndazuzika naye mende kuzuzika naye panopa
Muti muna chaka china chose nimakhala ku Queens. Palibe chimwe nakhauli chaka ichi ntendere ni mwanayi. Palibe. Mumakatani ku Queens. Chaka nchaka. Kwa matenda akulu kupita ku Queens kundigoneka. Ngati 2020 yomweyi inoza kuti ndinapenesi ku Queens. Kunjambula maikesosa ku Queens anakanika. Akumadwala chani pafupi pamene pamadwala chani. Matenda kwa masina mazo. Fa ndora oso. Mwanayi matenda usama pesa. Akumatana. Basi na mango pesa muna mango amati kunyolola muna kagona ngati zulo. Azazuka muna nthawi ngati zino kapena muna so 12 koloko ya mama sana. Ngati wakomoka. Ya choncho kena kuza kuti basi ngati ndono amezolo anamba kutuba mapazi mendo kwasa kafuna kubiba mabiba za black. Ndio enda pene ku Queens. Kwa ku Queens kujana jambo izindizi kulephera. Ndoto amuti kubwera kumuona sizi kuteka. Ndipo atimezi bano mugenda kupita ku Mayi watu. Ndio mwana wetu kuja azanga osana abasama kuti abweso ku Queens akawuzosatira za mwana wawo kuti zili bwanji koma ineyo anoza kuti tulukani muzita kuti unyumba ndipo kenako anango ndipa singa transfer ku moyo kuma kanda chipondi opa manda chipondi kwa papa nditusa yetu ndoti pambali pa ulumali kamene kusagwira ntchito bwino ubongo mtu pimoso ndoti mwe mavuto ina amene sakuziwika ndambiri mwe sakuziwika fena kuti ndoti chaka yose ndimakhane ku Queens chaka yose ndimakhane ku Queens so kuti kuna ntupimo mavuto sakutani kodi sakuziwika ya ino mukukhala naye bwanji ngati ni mayi aka mwanayi zikukhala bwanji pakumba ino matani ndimangokhala ndithudi thandizo la tsiku ndi tsiku maliro za bwanji ngati mima ndipezera panomu amuyanga pita kuganyo kwa EDG akali maminda mwanthu ndithanzo ndilipeza yetu sinigwageni neli yose ngandiyenda bwanji maso mwana ndoti akakhala mangozigwesa yetu osiraso palibeso palibeso ndingamusiyileso mine mwandipezeramu ndimene mukundoni ambasi yetu ndiye kuti kuyenda so simungayendera nonso kuti mukathandiza bambo ti maganyo sizingatheke mwana wa zaka 13 ayiwa kukula ndithu mwana wankulu okutoko kuti sizingathe zone msire munthu odiwa padera sizingatheke futa mangozibhibhira pene wakalapo ndisifuna ndani kufanya mlungu mwengani ndani mwengani ndisamalire ndeti nsire wapo sizingatani sodi sizingatheke futa manjanga wali ngati thandizo lake yetu chabwino mwina fika kuno tizitsira za nyengo yanu mwina thandizo mwe mungafune kwa Malawi kuti akuthandizeni pa ino pa mwana wanu ingakhale thandizo lotani mwina mambiro uzamuthayiza mbuyo mu nafuna school ngati 2012 ali zaka 6 napita mahoka pa Bangwe o school yake yes ndaba mimi vitanabe za zifenia nthawi imeneyo awankulu pa Bangwe anazifenia anzono kwakuti mwana azikamusunga nibeni kusogolo mwina akazasuntha tizamuthandiza koma mwe mukuonera papa school ingagwire singagwire fa kungulu ditso tanofu ana mukana kuti school sili kumpanda lero sebebo ndabase kwa kwedi ulunzu ndafikako kweza kuti mwina mwanayi thanzo lipezeke mano onsemu amene school ili kumpanda sili kumpanda ili bade nje mwanayo samara yetu ndeneyo thanzo bene kufa pa Malawi limene angalipezi ngasitha za school kwanga ndikukanika ndikuyenda ndayesa mundu muzikukanika ala pangoti school sili kumpanda iya imasita kunsamala ndi amene angapita thanzo kuti livele zikhale school kumpanda ine ndifimwe kumpereka fa mwana ndoti ine ndimazuzika naye yetu koma kumani lo aphunzire fa ufanda kugona fa bali pano mayanga ndibe mulungu kwanga ndindeka ndongotoona ngoti gubudu ndoti mwana uchi mavuto okhawa azasonsamala chifani maenda konse kuti mwanayi ndafalira mwanayi azaonepo khala ndithudi ino kuno geni mungachite kodi kuno geni ngachitike kuno ndimachitika musomu amaphika mandasi kusiya misomu anthu amagula basi modinanso mkhozo jira umathandiza mwanayi zotheka zimenezo zotheka nditi mofunga ndi mpamba ndaniza mpambawo zikoza kutheka wangasikuti ndingokhala akakagwida aganyo kabwera kugula akachakudya masokuda kuti kusogolo mene ndili muso kuti pite kumunda sizingatheke kudya kwake kumakhala kutani maita kumujesa koma matha kudya bwinobwino kudya kondo tamadya kapena zofewa kapena chani chiko samatha kudya bwinobwino iyo kudya kondo amadya kwano kuti atenge khasiye pakamwa amaliphera ndiye kuti ine nemwe ndiye kuti ndimujese wakhuta basi achoke pono munango usuntha akaja pomwe akatoti wakhuta koma kudya kukutheka ndithu kudya kondo tamadya bwinobwino kwano kuti atenge manja akaike pakamwa
zimavuta ndiziti ndizimene zozo yetu ife tathokoza kwambiri fa yocheza nafe mpulogalamu imene ndikhupe amalawi kufuna kwabwino akamva za nyengo yanu ndithu achitapo kanthu tathokoza zikomo kwambiri tathokoza kufa yotilandira ku nyumba yanu ino zikomo kwambiri mmenemo ndithu limene tayendera ndithu kuno kumang'omba kucheza ndi mayi amwana amene tambwerera kuno kufotokoza nyengo yawo yonse kuti ayi zinachitika ngati mwa matenda choncho kupeza kuti nyengo ija ikunka nakulira pano mwanayi ndithu tikoti mchendi wa ulumali kuti samayenda samachita kene kalikonse kubongozo kangati sugwira bwino ntchito komanso afuza kuti nthupi muso kangati mwina muli vuto koma vuto lake silimadziwika kuti ndililiti ifo chaka chilichonse amakhala ali naye pikiripikiri mu zipatala. Mayiwa amangokhala abambo awo munawo makamaka abambo aka mwanayi amachitopita mmindo akachita maganyu ena ndi ena kuti muna khomo lino likhale ngati ndithu zinthu zikuyenda madando awo ndamene mwamva komanso mathandizo amene mukhoza athandiza nawo ndamenenso afotokoza timanena kuti yayi kuthandiza sizimatenga kuti mwinzo yuka motani mwina uli monse mmene mungachimvere kaya kwagayira mpamba kaya kwagayira zakudya zovala kenakali kukazofunda mwina muli monse ife thandizo lonse timalandira thandizo sitimakana mukachimva kuti mukhoza kwathandiza pa nyengo yawo mayi anga ndi mwana wawonso mukhoza kutero potiimbira foni kufunsa mafunso ndi zina zoterezo pa nambala imene ili pansi pa skrini yanu mmenemo ndi mmene tachezera kuno ndithu kumang'omba kudzamva kani ya mwana ameneyi ndaona dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete nthokoza Dennis Mng'andu pa kamera.